Manipur da thokliba irang asina maram oiraga relief camp Tadi Leihoudraba aduga magi-magi Khangna Chanabagida mapham da Changjapham louriba meeoi sing Adukki Matik awaba ama oiriba ase leingakna pangba yaba mateng pangbiyu haina Universal Mothers Organization UMO ge President Moirangthem Sorojini Leima phongdorakli ngasi lamfelda leiba UMO ge office ta pangthokpa paugi mifam amada wafam asi phongdokladuna Sorojini na hai kunja lising ani kun humdoi me tang ahumdagi kuki kulai paiba singna micham miyamgi mathakta landaratuna ngasi di meeoi kaya tongan mafamda lanjenaraga leiri makoi sing adu leingak amadi tongan balupna chalaiba relief camp singda Changjapham loduna ngasi fawba awaba khanglaga leiri cherak asida irang asigi chaitheng phangduna relief camp Tadi Leihoudraba aduga magi Khangna chanaba amadi mari mata singi yumda Changjapham lawba kaya amasu leitaba nate thokliba irang asigi waroishin leiraktraba amadi masa-masagi maramdamda karamba matamda khunda leitaba phangdagi haibagi wakhalda makoi sing Adukki Matik awaba oire maram aduna leingakna chalaiba relief camp singda Changjapham Leihoudraba sing asigi karigumba mateng kharadang pangnaba leingakna athubada thaurang tawbiyu amaromda irang asigi chaitheng phangduna relief camp singda Changjapham louriba imung amada leingaki maikaidagi lupa lising kun mangagi mateng piriba asi phangdaba yauri hiram asida leingakna miling changduna hariba senfam asi athubada phanghanbiyu haina Sorojini na makhataki Sampanaba miyeng amada yenga pibiyu aduga serembagi leiraba taragasu madu miyamda nogi silakini haibana chingba miyamna chingnariba pose asima kohanbiyu aduga changkhatriba dichidagi ngasagi moina lirikemi haibagi pot pidabase simasu chejing tak amon pibiyu simaga thamjage hauji Kangpokpidagi chela iba Ware dagi chela iba Churachapudagi chela iba Cherau dagi chela iba Chakundagi chela iba Chanabagida iba mayam chingche mayum hingol amata leiba nate leitabanina lili kemda leiba mayam duna leitaba mayam na ngasi yum ahang da semjelaga changaga leiba chingche aikoi gi yum chingche sabnidriba phawga aikoi gi leifam jaga che changba ngamdi phau changhanbiyu aikoi Kangpokpida yum khun tahanbiyu halugumna taralakni Churachapud tahanbiyu Ware tahanbiyu aibani je tahanba ngamdi phawdi makhoina leirami yum chingche akoina leigani haibasi magai